Kız kalk, buna көлікті қараш, міне көріп тұрсың ба, менің қасымда тұр. Иә, қарасай, қандай көлік? Мәссаған, кім көлік екен мынау? Керемет көлік екен, мәссаған тұр, мына көлікті алу керек еді, бағанда сатып алу керек еді осындай көлігі, бірақ ақшамыз жетпейді біздің. Қымбат көлік сияқты ғой, қарасайш, қандай үй. Бай адам айтатын шығар, бұл не, бір өте бай адам, иә? Иә, иә. Кім келеді қалды? Enav Venom bana kim enav mesan kolik enav sonun kolikim aslında ne? Mesan Venom'un kolikim kim ona ne istiyemiz halk? Emana mesan ya artnan barb yine barb orlak petik pe kalay kalay sana bay siyahtı karış kalay kit patran karış mesh nese? Ya kit barra tırk davay bir kolik otur barra gekemizde artnan anlamızda. Davay davay kaski alıs kit kalat ya bir kolik alak davay tez tez kolik al davay otur. Mesan artnan barra kolik bizge. Ya ya os kolik tals davay kız halk davay otur vaj artnan barra gana kit patran karış Venom. Kaz otur valan davay halk otur. Kaz kaz oturam davay kettik alıp jana Venom artında alıp kaldı bol bol tez tez kettik batır Venom. Kaz kaz bine burulayık. Ya ya körüp tur nan qaraş e bazar jok kölük eken e. Yana bizdi baykap qalan jok pa Venom? Jok artından akırına aŋdıp bara berek osılay. Ya akırından aŋdıp baramız o şimdi. Közden jibere alma ket qalmasın qazir qaytpese kölükden ayılıp qalamız. Tez uşup baratır go özi. Tez jürüp baratır sen de tez jür tırıs sen de davay üyine bar ek üyini tawıp alayık. Kaz abaylay ana qızıl jandı abaylay ana toqtadı ana jere ya kaz. Küdüktenip qalmasın ol. Ағараш машинасы базар жоқ екен. Жай кетіп бара жатқан сияқты жүре берейік, иә? Иә, байқамай тұр ол бізді, көрдің ба? Иә, мүлдем байқамай тұр. Е, қалай ойлайсың, үйінде көп машина бар деп ойлайсың ба, әлде осы бір машина үшін баратырмыз ба артынан? Иә, әрине көп көлігі бар шығар, үйінде қарасай, мына көлігінің өзі мынандай. Иә, нанғараш, жақындама, жақындама біліп қояды қазір, жақындама, ол алыстан жүре, байқап қалуы мүмкін. Қазір үйіне барып, мәссаған үйінде ақша, көлік болса тонайтын боламыз, мәссаған жақсы болды, иә? Бай сияқты ғой, иә мынау? Эх, байып кеткен ғой Веном, қалай байып кеткен мен соны түсінбей тұрмын, мәссаған. Ие, қара енді осылай жүре берейік артынан, не істейміз енді? Қазір артынан баратын боламыз, сосын кейін ұрлайтын боламыз. Ал достар, сендер болсаңдар осы видеоға лайктарыңызды басып, арнаға жазылуды ұмытпаңдар. Астында қызыл подписаться кнопкасын басып, міндетті түрде арнаға жазылып кетіңдер. Ал біз болсақ Веномның артынан баратын боламыз. Веном бұрылып батыр, давай давай тезе жүр, Веном қатты газын басты. Иә, давай давай барайық тезірек. Асық баратқан сияқты ғой. Ана байқап қалды деп ойлайсың ба әлде бізді? Жоқ, қырын жүрміз. Байқаған жоқ, иә? Жақындаған жоқпыз біз әлі. Қыз қалық, аңғара, Веном үйіне келген сияқты, аңғара, осы үйде тұра ма сонда Веном? Иә, қарасайшы үйің қандай, кіре берейік пе бізге? Кірмей тұра тұр, қазір байқап қалуы мүмкін, ол бірдеңе істейтін сияқты, аңдып тұрайық мына жерде не істейтін, иә? Қыз қалық, давай көліктен түсіп қасына барып көрейік, әйтпесе қазір көліктің даусын естіп қалады. Давай онда түсейік қыз. Жүр, ақырын. Давай асықпай кеттік, давай. Давай артынан барайық тезірек, үйінде не істейтінін көріп алайық алдымен, иә? Үйінде охранниктер жоқ па екен? Иә, охранник жоқ сияқты мына жақтарда. Мәссаған, мына жердегі машинелерін қара. Көп па, мә, көп екен ғой, базар жоқ, иә? Байқа, Веном көріп қоймасын сені, мені байқап қалуы мүмкін, мен мына жерді тығылып тұрмын. Веном қайда кетіп барады, көріп тұрсың ба? Веном үйіне кіріп кетті ары қарай. Кіріп баратыр ма үйіне? Базар жоқ, үйіне кіре берсін, болды, қазір көліктен ұрлаймыз. Мәссаған, мына жердегі көліктерді қарасайшы. Ма, мына көліктер деген базар жоқ екен, аңғара, мына Веномның көлігі екен, аңғара. Мына жерде Веном деп жазылып тұр, базар жоқ. Иә, айтып тұрмын ғой саған, қарасай, көліктер, мотоцикл бар екен. Мынаның бәрін ұрлап кету керек екен, мәссаған, ұрлап кетсек байып кетеміз, аңғарашы. Алдымен ұрлап кетеміз ба, әлде Веномды көріп қайтайық па? Жүр, көріп қайтайық Веномды. Охранниктер шақыруы мүмкін олар, иә? Кеттік жүр, кеттік, көріп қайтайық. Ұйықтап қалған шығар, ұйықтап қалсын. Машиналардың кілттерін де алып келеміз, барып әйтпесе кілттері жоқ сияқты, машина оталдырмайды. Жүр, екінші этажда ғой деймін барлығы. Давай давай кеттік, екінші этажға кіріп көрейік. Мәссаған, үй деген дәу ғой, базар жоқ, Веном деген бәрінен де бай тұрады екен. Кеттік жүр, көріп қайтайық, мына жақта не бар екен. Мәссаған, үйің қандай десей. Иә, жүр кеттік, мына үйін іздеп көрейік, кілті бар ма екен, кілтін көрмей тұрмын. Давай кілтін табайық үйінде. Так, мына жақта не бар? Мына жерде ештеңе жоқ екен, иә? Охранниктердің үйі сияқты. Мына жерде қару жарақтар бар екен, аңғара, пистолеттер, осыны алып кету керек сосын, иә? Сосын алып кетеміз, мына көлігіне қызығып келдік қой біз. Мына жақта не бар екен, мына жерде? Так, мына жерде ештеңе жоқ. Ана Веномның офисі сияқты, иә? Осында жұмыс жасайтын сияқты ол. Міне шемаданда ақша тұр, әне көріпсің ба, міне? Иә, көрдім. Жүр, тағы көлік ақшалар бар ма екен? Мына жақта не бар екен, мәссаған, мына жерде бір құпия комната бар екен, аңғара. Аңғара, мына жерде офис па, бірдеңе тұр, мынау не? Мынау не, склад сияқты ғой, сейф па? Білмеймін, мына есігін ашып көрейік, давай есігін тебейік, ашайық қазір, тұра тұр. Әне аштым, аңғара, көрдің ба? Міне аштым. Жүр, кет, кірейік ішіне. Давай давай кір, ішіне кір, не бар ішінде? Не бар ішінде? Ох дейін, аңғара халық, мына жерде ақша деген толып жатыр ғой, қарасайшы. Базар жоқ. Босқа келмедік, аңғара, алтын, ақша. Мәссаған, қарасайшы. Мынандай бриллианттар бар екен, ұрлап кетеміз бәріне.
Қара қандай? Мына жерде картинкілер, мына картинкілер тұр екен, мына жерде бір қымбат картинкілер сияқты. Йо-майо, мына жерде ұрлап кетуге қой. Мен ақшаларын алып тұрдан қараш, қанша пачка ақша санаған сияқты вином бар ғой. Екі ақшаларды алып алайық па? Екі ақшаларды салып алайық, давай кел қалтаңа салып ал, кел, мында кел қалтаңа сиғанша салып ал, сиғанша аламын мен. Е, мені халық мен алдым кішкене, сен де алдың ба? Иә, мені мен қалтама салып алдым, сен ана шимадан да алып алдың ба? Давай кет деген жүр. Иә, жүр. Давай ана кілттерін табайық енді. Машина ғана қалды орлайтын, е? Ақшаларды алып алдық жеткенше. Кілттерін тапсақ болды енді. Иә, давай кілттерін тезірек табайық. Қыз халық, давай енді наған кіріп көрек үстінде, е? Астында ештеңе жоқ сияқты, үстінде бірдеңе бар ма екен? Жүр көрек үстінде этажында не бар екен? Иә, давай сен соған кір, мен мына жақтан іздеп қояйын. Давай жүр кеттік. Көріп қойдық. Қайсы көріп алайық мына жерде. Мына жерде не бар екен басқа? Мәс, мына жерде качалка бар ма? Е, мына давай үйін бір көріп шығайық асықпай. Еу, мына жерде не бар е? Е, мына жақта качалка бар міне. Е, мынаны қарай, мынау кім е? Кім ол? Мына жерде біреу качаться етіп жатыр. Осы жерде жасайды айтты. Давай соғайық. Мәс, саған керек болса, иә, ор ор. Мәс, ор, айама е. Е, өзі качок болса да төбелесе алмайды екен е, мәс саған. Е, ана Веномның досы сияқты е, Веном досы болды жүр кеттік. Мына жаққа алып келіп тағы не? Сияқты ғой бұл ылғайда. Е, мына жерде ештеңе жоқ екен. Кеттік е, шығып кетейік болды. Мына жерде қызықты ештеңе жоқ екен. Давай кеттік жүр. Үстіне көтеріп көрейік, үстінде үшінші этаж не бар екен. Иә, давай үстіне көтерілейік. Өзі үш этажды үй екен, ә, кәдімгідей. Үйінде көп бөлме бар екен, е. Давай сен сол жаққа бар, мен оң жаққа бөлмеге барып қайтамын, е. Давай көрейік. Давай сен көріп қайт, кім бар? Веномды көрсең айт өшім. А, міне Веном көрдің ба? Веном бар ма не? Мә, саған халық кірді мына жерге. Тұр, тұр. Көріп қалған жоқ па сені? Е, көрген жоқ деп ойлаймын, диванның үстінде тұр ғой мына. Тұр. Е, мынау не істеп отыр Веном, е? Аңғара Веномды қарашы, не істеп жатқанын. Мә, саған терезеге қарап тұр ғой, ары қарай мен көрген жоқ ол. Е, анау ойланып тұр ма, бірдеңе істейін деп отыр, ұйықтайын деп жатқан сияқты. В общем, қыз халық, сен ана жерге барып, кілті бар ма, жоқ па, көріп келші, бар жүгір асықпай, ар біліп қоймасын. Бар ана жаққа, бетпесе мен дәумін. Е, мен дәумін, мен біліп қояды. Кілт бар ма екен, көріп келші жерде. Кілттер бар қара, қаншама кілт. Қандай кілт ол? Қандай көліктің кілті ма? Иә, көліктің, мотоциклдікі де бар мына қара. Иә, алу керек, ой, алу қазір біліп қоюы мүмкін. Ана Веномды талдырып тұрса да, Веномды ұр, давай ұр, қазір айтпаса ана біліп қояды. Ұр, ұр, аяма, ұр. Міне, ұрдым. Иә, ұр, ұр, ұр. Аяма, аяма, өлтір, өлтір, иә, талдырса. Мәссаған, Веном. Болды, ой, молодец. Е, ана тірі ма әлі не? Тіріп қалған жоқ па? О, молодец. Ол талып қалды. Давай кілттерін алып қал. О, жарайсың, жарайсың. Қыз халық жақсы болды. Е, мана кілттерді қараш. Давай алып алайық осылардың бәрін. Қазір алып аламыз. Давай, кетті, кілттерін бәрін алып алдық ана. Веном көрген жоқ па сенің түріңді? Жоқ, көрген жоқ, ол теріс қарап тұр ғой. Көрген жоқ. Көрген жоқ болса болды. Давай, кеттік, кілттерді алып алдық, енді машинада орлай береміз, асықпай, е. Давай, давай, тез сыртқа шығып кетейік. Веномды да талдырдық. Е, досымды ұрып тастаған, бір досы бар екен качалка. Е, ма, жүр, кеттік, жүр. Опа. Давай, давай. Е, үйінде адасып кетесің ғой. Машинаны ұрлаймыз қазір. Давай, давай, жүр, жүр, менің артымнан жүр. Е, мына үйді де алып алу керек еді негізінде, е, қыз халық. Мына үй бізге жарасып тұр екен. Е, бірінші машиналарын алып алайық, мына көліктерін. Иә, иә. Давай, давай. Бастаймыз мотоциклдан ба, көліктен ба? Бергіл, бер, мына сен ана көлікке отыр, мен ана көлікке отырамын. Қайсы, маған ба? Сен ана бірінші көлікке отыр, мына BMW-ға отыр, мына BMW тұр ғой, мен көрдім ба, иә. Осыған отыр. Давай, отыр сен де. Мен мына машинаға отырамын. Иә, давай. Давай, шығып кет, давай, жүр енді газды бас. Ана Веном газ оянады. Давай, давай, тез жүр, оянып кетуі мүмкін, газ естіп қалады. Давай, газды бас, сен кеттік ал, мәссаған Веном көрмей тұрғанда. Тезірек қашып кетейік, е. Ал, үй алып кетеміз, е, жақсы болды, мәссаған. Е, ма, сенің көлігің керемет қой, аңғараш, базар жоқ. Қалай жүріп жатыр, көрдің ба? Е, давай, тез шығып кетейік далаға. Ал, қыз халық, давай, кеттік ал. Жарысып көреміз ба, кімнің көлігі мықты екен? Менікі бірақ дәу екен, аңғараш. Давай, кеттік, сенің көлігің де жақсы сияқты ғой. Е, менікі дәу. Сенің артыңда не деп жазылып тұр ана жерде? Кімнің суреті тұр, түсінбедім. Веном деп тұр ғой, көрген жоқсың ба? Веномның көлігі ғой. Сол, мен байқамай қалдым. Веном деп тұр ма? Е, май. Менікінде де бірдеңе тұр, аңғараш. Аузы жыр көрме Веномның. Е, ма, Веном өз көліктерін әдемі қылып жасап алған ғой, өзіне сайық. Е, бай ғой ол, давай кеттік, тезірек кетіп қалайық, давай үйге апарып тастаймыз. Жүр, қазды басайық, үйге барайық. Иә, давай үйге апарып тастаймыз, қазір полицияға шақыруы мүмкін Веном. Полиция шақырмай тұрамыз, кеттік. Ал, қыз халық, міне үйге де келіп қалдық, сенің көлігің керемет екен шынымен де, иә. Давай кеттік. Жүр, кеттік. Давай сен кіріп кет, сенің кішкентайсың, менің көлігім дәу сыймайтын сияқты жерге, сыямайды. Қазір. Міне кіріп бара жатырмын, жүр сен де. Давай, давай, міне мен сенің артыңнан бара жатырмын, асықпай жүр. Сенің көлігің ұшып тұр ғой, базар жоқ, мына Веномның жақсы көретін көлігі сияқты сенікі бар ғой. Асықпа, осы жерден ақырын түсейік. Көліктердің бәрі сыя ма екен, Веномның көліктері көп қой ана жерде, мынан бәрі сыймайтын сияқты бар ғой. Көреміз енді қазір. Давай кеттік, ал келесі көлікті ұрлай берейік, барып әйтпесе қазір Веном есін жиып алуы мүмкін. Жүр, кеттік тезірек халық. Иә, давай, давай, кеттік тез, ана көліктен ұрлай берейік барып. Е, халық, қалай ойлайсың, Веном ананың бәрін қалай алған екен, е?
Ана Веном деген ол бизнеспен айналысады, ол бай ғой, ол өте бай, көрдің бе қандай бай? Саған ақшалары өте көп екен, ақшаларын алып кеткен дұрыс болды. Кем мына көлікті ұстап алайын мен, не е? Е, мына лимузин кімдікі? Давай мына лимузинге отырып кетейік, давай. Бізде бір лимузин десек кеткен бе өшім? Кел кеттік, мына отырып барамыз қазір. Мен қасыма отырып ал, давай, кел. Мінем, давай, кел, отыр ал. Жүр кеттік. Кеттік ал қазір. Веном үйін бар, тонайтын боламыз тағы да. Ал қыз халық, міне Веномның үйіне де кеп қалдық. Қазір біз келесі көліктерінде ұрлайтын боламыз. Так, мына лимузинді қоя салайын. Жүр кеттік, көліктен ұрлай берейік. Енді қай көлігінен бастаймыз, жүр. Қазір таңдаймын, тұра тұр. Мен қазір ана екі көлік қалды ма? Давай мотоциклына отырайық, давай. Сен қай мотоцикл отырасың? Наған ана скелет мотоцикл бар екен. Мынандай мотоцикл бар екен. Давай мен наған отыра салайын. Ал сен ана скелетке отыр. Давай кеттік ал. Сен мотоцикл қазда жоқ, алдың қарашы, ана от жанып тұрма, сені түсінбедім. Көзі жанып тұр ғой, қарасай скелет сияқты. Давай енді кеттік, қазірді басты ал, үйге апарып тұрайық тезірек, ана Веном келуі мүмкін. Мына жақта Веном көрдің ба? Жүр халық. Қайсы көрмейді? Веном ба анау? Давай кеттік, давай қазірді бас. Веном есін жиып алған ба не? Боздар жоқ. Ол жайған талып қалды ғой, тез кеттік. Давай далаға шығайық. Болайық қыз халық, анау келе жатырған сияқты. Мәссаған, қалай есін жиып алды, мен түсінбедім. Қайта мотоциклді алып үлгердік қой, жүр тезірек. Давай кеттік, жүр. Мотоциклмен жарысып көреміз ба? Давай ана мотоциклмен жарысып көрейік. Кімнің мотоциклі мықты екен? Осы жерден бастайық, давай кел мында. Бір, екі, үш, ал кетті, давай газды бас. Ал сенің мотоциклің мықты екен ме? Мен кім? Менің скелет мотоциклім көрдің ба? Қандай? Менікі алдыға шығып кетті ғой, аңғара. Давай кеттік, тезірек. Давай. Сен мотоциклің ұшып тұр екен кәдімгідей. Давай кеттік, жүр кеттік, тезірек үйге апарып тұрайық. Одан кейін екі машина қалды. Ойбай, мынау кім атқан? Біреу атып жатыр. Веном жоқ мына жақта. Кім тұр мынау? Қайсы Веном? Мәссаған, Веном алдымыздан шықты, жүр тезірек. Веном өз күшін қосқан сияқты. Бол, тез газды басына, жолмен жүр кеттік. Жүр кеттік. Веном алдымыздан шығып кеткен ба? Мәссаған, жынданып кеткен сияқты ғой, машина зорлағанға. Көріп қойған сияқты ғой бізді. Давай кел, бол, үйге келдім мен. Мәссаған, мен үйдің алдынан мына жер. Міне, мен де келдім, жүр тезірек. Давай кеттік ал, давай кеттік, жүр. Опа, міне. Мәссаған, Веном деген қауіпті деген шынымен де. Веном ақшасын ұрлаған соң жынданып кеткен ғой, көліктерімен ұрлы. Давай кеттік, жүр, мында қоя сал. Осында келесін ұрлаймыз қазір. Давай жүр, енді келесі көлік ұрлап кетейік. Қыз халық, мына жерде Веном жоқ па? Көріп алшы, бір асықпай, жоқ па ешкім? Айналаның бәрі таза сияқты. Біреу атып жатыр ғой. Кім атып жатыр? Кім? Мәссаған, қашық жүр, кеттік, жүр. Ешкім көрінбей тұр мына жерде. Веном келіп алған жоқ па? Ойбай, мен қақ кеттім мына жерде. Қазір мен соғам, күте тұр халық. Көмектес, анау мен атып жатыр. Мәссаған, менің жанымды азайтты, әлсіреп қалдым. Мәссаған, давай ұр, аяма, аяма, ұр. Мәссаған, сен халыққа тиісіп қойды екенсің. Мәссаған, қарашы, қандай қорқынышты. Байлап кетейік мынаны, аяқ қолым. Давай онда байлап кетейік, есін жиса да жата тұрады осында. Байлап кетейік қазір. Міне қыз халық, қара, байлап тастадым аяқ қолын, болды енді шықпайды ол. Осы жерде жата тұрсын, осылай қол аяғы байланып. Аңғарасы, түрі қорқыныш деген. Мәссаған, денесі дәу екен. Қарасашы, качок қой кәдімгідей. Жүр тезірек, кетейік. Қалай ойлайсың, шығып кетпей мен аяқ қолын ашып. Біраз уақыт шықпайды шығар, тезірек машинелерін алып келіп алу керек сол үшін. Давай кеттік, енді үйіне барайық тезірек. Давай жүр тезірек. Жүр тез. Халық, мына жерден бір көлік алып алайық та. Бір көлік алып алайық, давай мына жерден қандай көлік алсақ болады екен. Мына мотоциклді алып алайық, келе, мына мотоцикл бар екен, аңғара. Давай мына түсіріп жүр. Давай шығарып жібереміз, келе, отыр менің қасыма. Давай кеттік, ал барып қайтамыз қазір. Кеттік ал, қазір Веномның қалған көліктерін ұрлайтын боламыз. Ал қыз халық, міне қазір біз қалған көліктерді ұрлап кететін боламыз. Енді біз смело кіре берсек болады, өйткені Веномды байлап тастады. Давай кеттік, жүр. Қорықпасақта болады тезірек. Қай көлігін аласың? Давай мына көліктен алып ал, мен мына көлікке отырайын. Сен ана көлікке отырасың ғой деймін. Жарайды, қазір мен мына көлікке отырайын тезірек. Давай кеттік, біз көліктерін алып алдық, ақшаларын алып алдық. Енді смело кете берсек болады, Веномды байлап тастадық. Қара, қандай көліктерін алып кеттік, күшті-күшті қымбат көлік екен. Мәссаған, шынымен де бай тұрады екен. Кеттік ал, біз соңғы көлігін ұрлап алдық, енді бара берсек болады. Смело, мәссаған, қап-қара көлік екен өзі. Сенің көлігің жақсы сияқты ғой. Ана Веномды көрші, бар Веном тұрмеген. Мәссаған, Веном не істейміз? Шығарып жібереміз бе, әлде бірдеңе істеу керек еді оны? Жіберіп жібереміз бе, не істейміз? Веномды жіберу керек сияқты. Веномды жіберейік, ол бара берсін өз үйіне. Мәссаған, Веномды байлап тастап едік. Веном жоқ онда. Веном жоқ, қайда кетіп қалған ол Веном? Қашып кеткен сияқты ғой, қол аяғын шешіп. Не істейміз?
Venom, мәссаған Venom қашып кеткен бе не? Жоқ, мына жерде қарабаған осында қойып кетіп еді қоны. Мә, болса жоқ Venom. Мен қатып қана машинаға атып кеткен қараш. Е, Venom жоқ болса, мә, енді істейміз үйде ме? Жоқ та, е, кетіп қалған шығар, қорқып қашып кеткен шығар бізден, е? Қалай ойлайсың? Е, мүмкін байлап кеткенсе қорқып қалған шығар, е? Е, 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 давай кеттік жүр енді, үйге бара берейік болды. Venom кемейді енді, смело жүре берсек болады. Е, Venom қорқып қалған ғой бізден. Енді көліктерімізді тезірек гаражымызға қойып істе ғана көліктердің қасына. Е, давай Venom қашып кеткен ғой, қорқма, қорқақ деп ойлаған жоқпын Venom-ды бар ғой. Е, Venom-ың мойны ғой. Е, қара, біздің гаражымызға қойып кеткен, е? Е, мана көліктерін бәрін тауып алған сияқты ғой, е, базар жоқ, мына несі ашуланып тұр ма? Е, ашуланып тұр, аңғара. Не істейміз, е? Давай қысқал, құртып таста ана, қазір полиция шақырады. Мә, сон қалай үйге келіп алған, е? Ұр, аяма, ұр. Ұр, керек болса. Ұр, аяма, е, е, саба, саба, давай, тірі қалды. Әлі талды ма? Талып қалды ғой. Е, е, болды, базар жоқ, өлтіріп тастадың, е, ма. Енді кемейтін шығар, енді сенен қорқатын болды ғой, базар жоқ. Мә, бүгін біз керемет көліктерді ұрладық. Venom-ды тонаймыз деп ойлаған жоқ негізінде. Жақсы болды бүгін Venom-ның үйін тонағанымыз. Ал достар, бүгінгі видеомыз осы жерден аяқталады. Лайкыңды міндетті түрде басып, арнаға жазылуды ұмытпа. Астында қызыл подписка кнопкасын басып, міндетті түрде арнаға жазылып кет. Ал енді келесі видеода кездескенше, қош болыңдар достар.